Red Asus ROG GL531GU atau G531GU kita upgrade jadi 16 GB pakai RAM 8 GB Kingston. Ini garansinya seumur hidup. Kita upgrade dengan part-part yang original juga. Dan posisi bautnya ada di sini. Kita pakai obeng ukuran 2,5 ya, 2,5. 2,5 gini. Kita cukup puntar aja bautnya. Jangan lupa biar bautnya nggak ketuker, kita taruh di tempat yang aman seperti ini. Kita tinggal diriin aja. Kita sesuai urutin ya, satu-satu. Nah, kita urutin. Bautnya itu cuma ada di sini-sini. Terus pas bukanya jangan lupa ini ada like bar, ada kunciannya, jangan sampai lolos. Satu R. Dia dong.